Так, слава Богу, братія і сестры, спаси Господи. Ось і настав час вечірньої молитви. Зараз ми з вами почитаємо вечірні молитви, подякуємо Богові за сьогоднішній день і попросимо благословення на предстоящу ніч. Спаси Господи всіх, хто долучається. Будемо молитися. Господи, благослови. Так. Божою милостю. Так, спаси Господи. Молимося, читаємо вечірню молитву. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого бо ответа недоумеюще, сию Ти молитву, яко Владыце, грешнии приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ны, яко благоутробен, и избави ны от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, вси дела руку Твоею, имя Твое призываем. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице. Надеющияся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианскаго. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподоби мя даже в часе доспети. Прости ми грехи, яже сотворих в сей день делом, словом, помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякия скверны плоти и духа, и даждь ми, Господи, в нощи сей в сон прийти в мире, да востав от смиренного ми ложа, благого жду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борющия мя враги плотския и бесплотныя, и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю, Слово Отче и Сам Совершен сый, Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего никогдаже отлучайся мене, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый Пастырю Твоих овец, не предаждь мене крамоле змиине и желанию сатанину, не остави мене, яко семя тле во мне есть. Ты убо, Господи Боже покланяемый, Царю святый, Иисусе Христе, спяща мя сохрани немерцающим светом, Духом Твоим Святым, имже освятил еси Твоя ученики. Даждь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовию Христа Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоею страстию бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни мя во время подобно на Твое славословие, яко препрославлен еси со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, умилосердися и помилуй мя, грешнаго раба Твоего, и отпусти ми, недостойному, и прости вся, елика Ти согреших днесь яко человек, паче же не яко человек, но и горее скота, вольные мои грехи и невольные, ведомые и неведомыя, яже от юности одноки злы, яже суть от нахльства и уныния. Аще именем Твоим клякся или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или оклеветах гневом моим, или опечалих, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииде ко мне и презрех его, или брата моего опечалих, или свадих, или кого осудих, или возвеличахся, или возгордехся, или разгневахся, или стоящий ми на молитве ум мой о лукавстве мира сего подвижеся, или развращение помыслих, или обядохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое помыслих, или доброту чуждую видев, и тою уязвен бех сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленная согрешения, или о молитве не радех, или иношто содеях лукавое, не помню, та бо вся и больше сих содеях. Помилуй мя, Творче мой, Владыко, унылаго недостойнаго раба Твоего, и остави ми, и отпусти, и прости ми, яко благ и человеколюбец. Да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое со Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно, и во веки. Аминь. Что Ти принесу или что Ти воздам, великодаровитый, безсмертный Царю, щедрый и человеколюбче Господи, яко ленящеся мене на Твое угождение, ничтоже благо сотворша, привел еси на конец мимошедшаго дне сего, обращение и спасение души моей строя, милостив ми буди, грешному, обнаженному всякаго дела блага, возстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениих, и отыми от меня весь помысл лукавый видимаго сего жития, прости моя согрешения, едине безгрешне, яже Ти согреших в сей день, ведением и неведением, словом и делом и помышлением и всеми моими чувствы. Ты Сам, покрываяй, сохрани мя от всякаго сопротивнаго обстояния, божественною Твоею властию, неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избавити мя от сети лукаваго, и спаси страстную мою душу, и осени мя светом лица Твоего, егда прииши во славе, и неосужденна ныне сном уснути сотвори. И без мечтания несмущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину деятель отжени от мене, и просвети ми разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и посли ми ангела мирна, хранителя и наставника души и телу моему, да избавит мя от враг моих, да, остав со одра моего, принесу Ти благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши мя, грешнаго и убога раба Твоего, изволением ми совестию даруй ми воставшу весем Твоим поучитися, и уныние бесовское далече от мене отгнано быти сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, юже дал еси нам грешным заступление, и приими сию молящуюся за ны, вем бо, яко подражает Твое человеколюбие, и молящийся не престает, Твоя заступлением и честнаго креста знамением и всех святых Твоих ради убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем словом, делом и помышлением, яко благ и человеколюбец, прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающе, соблюдающе мя от всякаго зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Негоже веровахом и Егоже имя паче всякаго имени призываем, даждь нам ко сну отходящему слабо души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темныя сласти хроми, устави стремления страстей, угаси разжения востания телеснаго, даждь нам целомудреннии пожити делы и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши мя небесных Твоих благ, Господи, избави мя вечных мук. Господи, умом ли и помышлением, словом или делом согреших, прости мя. Господи, избави мя от всякого неведения, забвения, малодушия и окамененного нечувствия. Господи, избави мя от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр, помилуй мя, видя немощь души моея. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мя, раба Твоего, в книзе животней и даруй ми конец благий. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотворих пред Тобою, но даждь ми по благодати Твоей положити начало благое. Господи, укрепи в сердце моем росу благодати Твоея. Господи небесе и земли, помяни мя, грешнаго раба Твоего, студнаго и нечистаго, во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаянии приими мя, Господи, не остави мене, Господи, не введи мене в напасть, Господи, даждь ми мысль благу, Господи, даждь ми слезы и память смертная и умиление, Господи, даждь ми помысл исповедания грехов моих, Господи, даждь ми смирение, целомудрие и послушание, Господи, даждь ми терпение, великодушие и кротость. Господи, всели в мя корень благий и страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби мя любити Тя от всея души моея и помышления и творити во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов и страстей, и от всякия ныне подобныя вещи. Господи, весь яко твориши, якоже Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшея Матери Твоея, бесплотных Твоих ангел, пророка же и предтечи Крестителя Твоего, богоглаголевых же апостол, светлых добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами избави мя от настоящаго обстояния бесовскаго. И, Господи мой Творче, не хотяй смерти грешнаго, но якоже обратитися иже во бытие ему, даждь и мне обращение окаянному, недостойному. Изми мя от уст пагубнаго змия, зияющаго пожрети мя и свести во ад жива. И, Господи мой, утешение мое, иже мене ради окаяннаго в тленною плоть облеклися, исторгни мя от окаянства и утешение подаждь души моей окаянней. Всади в сердце мое творити Твоя повеления и оставити лукавыя деяния и получити блаженства Твоя. На Тя бо, Господи, уповах, спаси мя. К Тебе, Пречистей Божией Матери, аз окаянный припадая молюся: веси, Царице, яко беспрестанней согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многажде аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща. Неужели Господь поразит мя и по части паки, таяжде творю? Ведущи сия, Владычице моя, Госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши и благая творити да подаси ми. Веси бо, Владычице моя Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела и всею мыслью люблю закон Бога моего. Но не вем, Госпоже Пречистая, откуда яже ненавижду, тая люблю, а благая преступаю. Не попущай, Пречистая, воли моей совершатися, неугодна бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего. Да мя спасет и вразумит и подаст благодать Святаго Духа, да бых аз отселе престал сквернодейства и прочее, и пожил бых повеление Сына Твоего, Емуже подобает всякая слава, честь и держава, со безначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, Благая Мати, Пречистая и Благословенная Богородице Марие, милость Сына Твоего и Бога нашего излей на страстную мою душу и Твоими молитвами настави мя на деяния благая. да прочее время живота моя без порока прейду, и Тобою рай да обрящу, Богородице Дево, едина чистая и благословенная. Ангеле Христов, хранителю мой святый и покровителю души и тела моего, вся ми прости, елика согреших во днешний день, и от всякого лукавства и противнаго ми врага избави мя, да ни в коимже гресе прогневаю Бога моего. Но моли за мя, грешнаго недостойнаго раба, яко да достойным мя покажеши благости и милости Всесвятыя Троицы, и Матери Господа моего Иисуса Христа, и всех святых. Аминь. Взбранный воеводе победительная, яко избавшеся от злых, благодарственная восписуем Ти раби Твои, Богородице, но яко имуща державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти: радуйся, Невесто неневестная. Преславная Приснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Богородице Дево, не презри меня грешнаго, требующа Твоея помощи и Твоего заступления. На Тя бо упова душа моя, и помилуй мя. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе. Владыко Человеколюбче, неужели мне одри сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветиши днем? Се ми гроб предлежит, се ми смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся и муки безконечныя. Злое же творя не престаю, Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и Пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святаго Ангела-хранителя моего. Вем убо, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки, но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя. Аще бо праведника спасеши, ничтоже велие, и аще чистаго помилуеши, ничтоже дивно. Достойни бо суть милости Твоея, но на мне грешнему яви милость Твою. О сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет мя злоба Твоей неизглаголанней благости и милосердию, и якоже хощеши, устрой о мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой: укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моея буди, Боже, яко посредех ужду сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко Человеколюбец, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь, святых ангелы, святейшую, немолчно воспоим сердцем и усты, Богородицу сию, исповедующи, яко воистину рожденна, Бога воплощенна, и молящуюся непрестанно о душах наших. Знаменуємо себе хрестом, тобто хрестимося, хрестимо чотири сторони кімнати і читаємо молитву. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем, и в веселии глаголющих. Радуйся, Пречестный, Иже отворящий Крестый Господень, прогоняяй бесы силою на Тебе пропятаго Господа нашего Иисуса Христа, возшедшаго и поправшаго силы диаволю, и даровавш нам Тебе Крест Свой честный на прогнание всякого супостата. О Пречестный, Иже отворящий Крестый Господень, помогай ми со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честнаго, Иже отворящаго Твоего Креста, и сохрани мя от всякого зла. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко Благ и Человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благосотвори, братиям и сродником нашим даруй, яже ко спасению прошения и жизнь вечную. В немощах сущия посети и исцеление даруй, Иже на морию праве путешествующим спутешествуй, православным христианам споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным молитися о них помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже присвящаются от лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави их от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им яже ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих. Молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу, Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому, славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, на всякий час и в настоящее время и пришедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пиянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностью, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шалоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочие моими грехи душевными вкупе и телесными. Имеже Тебе, Бога моего Творца, прогневах и ближнего моего неправдовах, о сих жалея на себе Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя, пришедше же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, живот вечный даруй ми. Аминь. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой. Уповай на Него, яко Той избавит тя от сети ловчей и от словесей мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящея во дни, от вещи во тьме приходящея, от стрясща и беса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповест тебе сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрию и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дни исполню его и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго и животворящаго Креста, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святаго великомученика победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеймона, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святителя Григория Чудотворца, епископа Неокесарийского, преподобного Лазаря Иконописца, мученика Гоброна, о святом крещении Михаила и с ним 133 воинов грузинских, преподобного Никона, игумена Радонежского, ученика преподобного Сергия, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, браття і сестри, за молитву. Божою милостю ми, бачите, сьогодні трошки раніше зібралися, почитали вечірню молитву. Спаси вас, Господи, за ваші подаруночки, розочки, лайки, вподобайки, за вашу молитву. Спаси, Господи. Хай Господь допоможе всім нам, всім тим, хто просив за них помолитися, воїнам на полі брані. Господи, помилуй и сохрани нас грешных. Так що, браті і сестри, всім мирної ночі, покрову Царицы Небесной и ангела-хранителя. Так що з вами був чтець Анатолій Почаєв. Спаси, Господи, за молитву. Божої допомоги всім і мирної ночі. Господи, спаси и сохрани всіх нас. Все, з Богом, ангела-хранителя.